kali ini gue bakal bagi-bagi kumpulan sound effect. Di sini gue punya banyak sound effect sekitar 90. Nih salah satunya. Ini kalau untuk yang sedih ya guys. Selain itu ini kalau beep ini bisa berfungsi sebagai seperti ini nih guys. Gue bakal kasih contoh salah satu ya. Gue bakal ambil salah satu video. Gue bakal salah ini. Gue punya 2 video ini. Nah, gue bisa menambahkan sound effect. Oke, kita masukin aja terusnya. Nah, jadi kan habis intro kayak gini nih. Nah, jadi kita bisa langsung ke videonya. Nah, sekarang bagaimana cara mendownloadnya? Lihat video yang satu ini. Oke guys, sekarang gue sudah di linknya. Nah, gimana cara ke link ini? Pasti kalian tahu kan deskripsi yang di YouTube. Nah, kalian masuk saja ke deskripsi itu. Kalian pencet linknya. Nah, sekarang gimana cara downloadnya? Saya sudah di linknya. Nah, cara download itu gampang banget. Kita tinggal pencet download. Nanti tungguin aja, tunggu. Nah, di sini gue udah ke download ya, kumpulan sound effect zip. Nih, kalian tunggu aja. Nah, setelah jadi zip, ikutin ya. Kalian ekstrak aja. Gue di handphone Xiaomi Redmi Note 3. Nah, kalau HP lu gue nggak tahu. Kalau di sini kita tinggal ekstrakir aja, ekstrakir. Nunggu ekstrak selesai sampai 100%. Kita tunggu saja. Setelah selesai, dia langsung ada filenya. Ini filenya. Nah, gue udah punya, jadi gue mungkin hapus aja lagi ya. Gampang kan? Nah, mungkin di next video gue bakal upload, gue bakal kasih bagi-bagi kalian. Gue ada green screen MLG gitu, mungkin lu tahu untuk green screen pack gitu. Nah, gue bakal bagi-bagi itu di next video. Oke, videonya sampai kali ini saja. Terima kasih yang sudah nonton. Stay awesome and bye.